ndiye mwamva zonena kuti dziko la Russia likugwiritsa ntchito mbendera. Mbendera yathuyi ndidzafera mbendera ya Malawi ikugwiritsidwa ntchito ndi dziko la Russia likamazembesa katundu osiyanasiyana pa nyanja za dziko lapansi pano. Kodi nkhaniyi kuti chani? Ndi fotokoze. Nkhaniyi iyambire pa nkhondo ya ku Ukraine. Russia idapanga invade Ukraine, maiko adayika ma sanctions kapena ziletso zochita malonda ndi dziko la Russia. Okay? Musagule mafuta aku Russia, musapange malonda ena aliwonse ndi dziko la Russia. Ambiri mukudziwa kuti Russia ikuchita be malonda, ikupanga be ndalama, ikupanga bwanji, idapeza njira zozembera chifukwa akakupangani ma sanctions kumakhala nditu anthu opanga monitor. Magalimoto akamadusa apa iyi yakuti kaona number plate ya Russia igwire pa nyanja apa, ma Sitima so amapanga choncho. Sitima ya ku Russia igwire ndi amapanga flag ma Sitima amene aja. Now Russia idapeza njira zopanga register ma Sitima ena ndi ena kugwiritsa ntchito kadziko kena kake kamene amaona kuti kadziko kamene sikangazindikire, sikangadziwe sikangadziwe chifukwa chani. Kadziko kameneko kalibe nyanja, kalibe ma Sitima, kadziko kameneko kali landlocked, kalibe coastline, ndi sikangadziwe. Russia kaganizidwe kake kanali kameneko. Ndiye chaka chatha 2025 udali ma Sitima akuluakulu ngati awa ma Sitima ngati amene wawa amene adalipo pafupifupi 24 ma Sitima 24 amene adapangidwa register ngati ndi aku Malawi, ngati kuti they are owned by Malawi. Kaya Malawi dziko kaya company ya ku Malawi ndi imene ikupanga own ma ship amenewo. Alipo 24 mu chaka cha 2025. Okay? Ndiye dziko la Malawi linadziwisidwa. Dziko la Malawi anapanga register ndani. Ife zimene sitikuzidziwa. Ife tilibe coastline zopanga register kuti amapanga register mashipi kwina kwake sitikuzidziwa. Ndezi kuonetsa kuti pali kabungwe kena kake kapena dede kuti kakampatikira kake kafeki. Sitikudziwa kuti kampani kameneko muli ya Malawi, chifukwa Malawi so alipo ina makhuluku. Sitikudziwa kuti muli ya Malawi kapena ayi, koma kanapangidwa register ngati ku Malawi. Okay? Ndiye kamapanga authorize on behalf of the Malawi government, koma Malawi government simadziwa. Zimene zapezeka ndi zimenezo. Ndiye boma la Malawi linauza International Maritime Organization kuti ife tilibe mashipi ndipo ife sitinapange authorize mashipi ena aliwonse. Chonde mashipi amene ndi flag ya Malawi mutichotsere ifeyo sitinadani. Nkhani ili choncho. Ndiye ngati mwamva anthu akunena kuti Russia ili Malawi kuisa ntchito, zimene zidayambika mchaka cha 2024 sikuti zayambika lero. Ndipo kafukufuku adapeza kuti mu chaka cha 2025 chaka chathachi pafupifupi ma Sitima 24 adayendapo ndi mbendera ya Malawi. Nanena kuti sitikudziwa kuti alipo a Malawi amene amadziwa nkhani amene adathandizira kuti zimenezo zichitike, iwo nkujapo kanthu sitikudziwa. Chifukwa aliko anthu amatha kugulitsa dziko lawo. Mukudziwa ino zimenezi, alipo anthu amatha kugulitsa dziko lawo. Komano sitikudziwa. Nkhani ili choncho. Malawi ngadani palibe imene ingapange. Iyoyo itakungokana ku International Maritime Organization kumeneko kunena kuti izi mudani ife sizikudikuza chosani. Kapena kuipanga someone Russia kuti chifukwa chani mugulitsa ntchito mbendera yathu. I don't think Russia can pay attention ku Malawi. Mwaizi wa Russia. Nkhani ili choncho. Ziwa kwambiri. Sunday tiye ndikapemphere.